Nyob zoo rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws thiab. Hnub no yog hnub vas thib 13 lub 10 hli ntuj xyoo 2025. Cov niam cov txiv sawv daws, xws li peb twb tau soj ntsuam txog xov xwm ntawm Thaib thiab Kas Pus Tshas uas nyob ntawm ciam teb qhov lawv sib txeeb sib tawm tsam los mus tas li hais tias lawv yuav ntiab tau Kas Pus Tshas li cas ntawd thiab. Yog li ntawd Thaib kuj tseem ntiab tsis tau laib Kas Pus Tshas tawm ntawm thaj chaw ntawd. Ces nyob rau lub sij hawm dhau los tau ob hnub, tab tes hnub vas thib 10 ntawd los mus, ces Thaib tau tus Kas Ntsuag Pha Las tau coj cov tsheb loj loj uas yog tsheb me es muab teej muab tso cov suab las phoo loj loj rau hauv. Yog li ntawd tau coj mus tso ntawm ciam teb ntawd, thiab tau tso cov suab dab los suab aub nqov li ntawd nrov nrov tshaj plaws mus rau sab tom Kas Pus Tshas li ntawd. Qhov tus Kas Ntsuag Pha Las tau ua li no yog nws tso tej suab dab thiab suab aub nqov li no hem kom Kas Pus Tshas lawv pw tsis tsaug zog, ua kom lawv nyob tsis tau, ua kom lawv ntshai thiab kom lawv pw tsis tsaug zog es lawv toog ntsej seb lawv puas tawm ntawm cov chaw ntawd. Lawv yog ib lub tswv yim ua mus thab plaub los yog mus ua kom lawv toog ntsej kom lawv tsis zoo pw li ntawd. Ces Kas Ntsuag Pha Las tau tuaj pw ntawm ciam teb thiab tau tuaj tso cov suab dab suab aub nqov lus li ntawd hem rau cov Kas Pus Tshas. Yog li ntawd Kas Pus Tshas lawv kuj cov pej xeem sawv daws kuj tau pw tsis tsaug zog vim rau qhov hais tias Thaib mus tso tej las phoo suab dab aub nqov li ntawd nrov dhau tsheej hmo tsheej hmo kaj ntug li. Ces Kas Pus Tshas cov pej xeem sawv daws thiaj tau uas tsis zoo siab thiaj tau hais rau cov nom cov tswv thiab. Thiab Kas Pus Tshas lawv thiaj tau hais rau cov tub muab xov xwm. Ces Kas Pus Tshas cov tub muab xov xwm lawv thiaj tau tuaj thaij ntawm ciam teb ntawm zos Nus Cas ntawd. Yog li ntawd Kas Pus Tshas cov tub muab xov xwm thiaj tau tuaj thaij thiab tuaj qhia thiab ib tug tub muab xov xwm uas yog tus Mis Kas thaum ntawd uas nws tau los pab Kas Pus Tshas tog, es tau los cem cem Thaib li ntawd thiab nws tau hais tias nws yog uas tus nom Mis Kas dawb hau, nws kuj sib raug zoo nrog tus nom Mis Kas dawb hau li ntawd thiab. Ces tus tub muab xov xwm no thiab tus Mis Kas uas muab xov xwm ntawm no kuj tau saib ntawm ciam teb ntawd uas tuaj ntawm Kas Pus Tshas sab ntawd. Ces tau tuaj saib thiab tau tuaj thaij video thiab tuaj tso mloog cov suab aub nqov los yog suab dab li ntawd. Es tuaj hais tias Thaib tau tso suab dab thiab tso suab aub nqov no nrov li ntawd tuaj lob kua los yog tuaj thab rau cov pej xeem Kas Pus Tshas ua rau lawv pw tsis tsaug zog. Es thov tus nom Mis Kas dawb hau ho pab los hais Thaib txog qhov no thiab, kom Thaib tsis txhob tuaj tso Thaib cov suab dab ua li no rau Kas Pus Tshas lawm. Yog li ntawd tus Mis Kas uas muab xov xwm no los nws kuj hais tib yam thiab hais tias thov kom tus Mis Kas dawb hau pab los hais Thaib. Thaib muab ua li no ces cov niam txiv pej xeem Kas Pus Tshas lawv pw tsis tau, lawv uas tsaug tsis tau zog, lawv tsis pom qab nyob. Yog li ntawd, ob tug, tus Mis Kas no thiab tus tub muab xov xwm uas yog Kas Pus Tshas tus ntawd, ob tug no thiaj tau tuaj thaij thiab tuaj hais li no muab xa xov mus rau tus nom Mis Kas dawb hau kom tau paub li ntawd thiab. Thiab tus uas Kas Ntsuag Pha Las nws pheej tso cov suab dab no tas zaj tas zog ntawm ciam teb ntawd tsis txawj tua tsis tsum li. Ces kuj tau ua rau cov pej xeem Kas Pus Tshas thiab cov tub rog Kas Pus Tshas, lawv thiaj li tau mus hais cov qhab nab IOT uas yog Kas Pus Tshas tog uas tuaj saib xyuas sab tom Kas Pus Tshas li ntawd. Cov tub rog thiaj tau mus coj cov qhab nab IOT no tuaj saib ntawm qhov chaw ciam teb ntawd thaum hmo ntuj, uas yog lub sij hawm hmo ntuj, es nyob rau nag hmo thaum tsaus ntuj li ntawd, kom cov qhab nab IOT ntawd tuaj saib hais tias uas Thaib yeej tso suab dab li ntawd ua rau lawv pw tsis tsaug zog li. Yog li ntawd tau foob coj cov qhab nab IOT tuaj saib ua tuaj ua pov thawj li ntawd thiab. Vim rau qhov hais tias Thaib tso suab dab li ntawd xwb, ces Thaib yeej hais tias tsis txhaum, yeej tsis ua cas, vim Thaib tso sab tom Thaib li xwb. Thiab Thaib hais zoo, Thaib twb ntiab npaum cas los Kas Pus Tshas tsis kam tawm li. Tshuav qhov uas Thaib tsis tau rho tsheb mus nrau Kas Pus Tshas tej vaj tej tsev pov tseg li ntawd xwb. Yog li ntawd lawv tseem mam mam ua ib qhab tos zuj zus mus lawm xwb thiab. Thaib tseem ua mam mam ua ib qhab tos zuj zus, yuav ntiab li cas los lawv yuav tsis qhia txog lawv lub tswv yim tias lawv yuav ntiab Kas Pus Tshas li cas, tiam sis Thaib yuav siv tswv yim ntau tsav ntau yam, lawv muab piv lav los yog tsis pub qhia rau pej xeem sawv daws paub, vim lawv paub zoo tias Kas Pus Tshas soj nraim Thaib xwb thiab. Yog hais tias muab qhia tawm ces Kas Pus Tshas yuav plob yuav sib hu neeg tuaj nyob ntawm ciam teb ntawd tiv thaiv ces Thaib yuav mus ntiab niam txiv pej xeem tawm los yuav ntiab nyuaj li ntawd thiab. Thiab nyob rau lub sij hawm hnub no kuj tau muaj ib tug txiv neej Kas Pus Tshas uas nws tau chim thiab npau taws heev txog rau ntawm qhov uas tus txiv neej Thaib Kas Nrus Pha Las no tau coj tej tub container tuaj thaiv ua ciam teb thiab tau tuaj mus coj tsheb loj loj, coj las khoom loj loj tuaj mus tso suab dab tso suab aub nqov li ntawd hem cov pej xeem Kas Pus Tshas ua kom lawv toog ntsej tsis zoo pw ntawd. Ces tus txiv neej Kas Pus Tshas no tau tawm los cem thiab npau taws kawg nkaus tau cem thiab thab tus Kas Nrus Pha Las no hais tias yog nws heev tiag thiab nws tawv tiag, kom tsis txhob khiav tuaj ntawm ciam teb tuaj ntsib nws, tuaj ntsib tus txiv neej Kas Pus Tshas no, es nkawd sib ntaus sib ntsuas zog ntag, ib toj ib xwb ntag. Yog tias Kas Nrus Pha Las heev diam, nws cem Kas Nrus Pha Las hais tias yog tus ntsej muag rog li ub li no, khav theeb thiab yog ib tug tub sab ib tug txeeb Kas Pus Tshas li av no. Ces tus txiv neej Kas Pus Tshas no tau cem ntau tsav ntau yam thiab tau thab tus Kas Nrus Pha Las hais tias heev diam kom nws kav tsij tuaj ntawm ciam teb tuaj ntsib tus uas txiv neej Kas Pus Tshas, nws yuav tuaj ntawm laj kab ntawm ciam teb ntawd tuaj nrog tus Kas Nrus Pha Las no sib tawm tsam sib ntsuas zog ntag. Nws tau cem thiab thab kawg nkaus li. Tiam sis Kas Nrus Pha Las yeej tuaj nyob ntawm ciam teb lawm tiag, tiam sis lawv tsis tau hla mus rau sab Kas Pus Tshas los yog tsis tau mus ntsib tus txiv neej ntawd xwb. Ces tus txiv neej Kas Pus Tshas no kuj npau taws kawg thiab cem kawg nkaus li ntawd, thab Kas Nrus Pha Las kawg nkaus vim rau qhov hais tias Kas Nrus Pha Las tau ua li ntawd ces ua rau lawv kuj tau muaj teeb meem, ua rau lawv kuj tsis tau zoo pw tsis tau zoo nyob li ntawd. Thiab nyob rau sij hawm ob hnub tag los ntawd uas tau muaj ib tug txiv neej Kas Pus Tshas tau tawm los mus cem Thaib thiab tau los mus thab thab hais tias Thaib Kas niag Kas Nrus Pha Las no lam coj cov tub container tuaj rau ntawm ciam teb xwb, yeej thaiv tsis tau thiab nws cem nws tau los hais thab hais tias uas Thaib tsis muaj peev xwm ntiab tau Kas Pus Tshas tawm, es Thaib cia ua txuj muab hloov mus rau qhov khaws lab npawj li ntawd lawm xwb. Ces nyob rau lub sij hawm nag hmo thaum tsaus ntuj ntawd ces nws kuj tau uas los nrog ob tug txiv neej Thaib sib tham nyob rau hauv TikTok, sib tham nyob rau TikTok hauv sib cav hauv. Ces nws kuj tau los lawv sib ceg ntawd ces nws kuj tau los thov txim thiab uas nws tau hais li ntawd thiab. Thiab nws tau hais lus cem thab ib tug txiv neej Thaib nyob uas yog ib tug los pav muaj nyiaj nyob rau hauv Thaib teb no thiab. Ces nws tau hais lus cem thiab thab tus txiv neej ntawd lawm ces nag hmo lawv tau los sib tham nyob rau hauv TikTok, nyob rau live show hauv ces nws kuj tau los thov txim ob tug txiv neej ntawd lawm thiab. Vim rau qhov hais tias nkawd kuj tau hais tias yog tias nws cem thiab nws thab plaub rau cov los pav los yog cov Thaib li ntawd, es tsam ib ntsis tus Thaib ntawd nws ho npau taws nws cia lam mus muab cov Kas Pus Tshas uas nyob rau hauv Thaib teb no ntaus tom tej, muab tua tom tej li ntawd. Ces kuj tau sib hais mus hais los lawv kuj sib cav, kuv kuj tau nkag los mloog lawv tham hauv thiab. Ces tus txiv neej Kas Pus Tshas no kuj tau thov txim tus txiv neej Thaib ntawd hais tias kom nws thov txim lawm ces tag li ntawd, es nws txhob mus nqis txoj kev chim rau lwm tus, tsis txhob hais tias nws cem tus txiv neej ntawd ces tus ntawd cia li yuav mus ntaus lwm tus, mus nqis txoj kev chim rau lwm tus li ntawd. Nws yog nws, lwm tus yog lwm tus, yog nws tau hais txhaum lawm los nws thiaj li los thov txim hauv. Ces thov txim tag ces lawv ob tug txiv neej Thaib thiab tus Kas Pus Tshas ntawd lawv sib thov txim tag ces lawv ob tug txiv neej Thaib thiaj li zam txim rau nws tag no ces nws thiaj li tau tawm thiab mus pw nyob rau lub sij hawm nag hmo lawm thiab. Ces nws kuj tau los nrog ob tug txiv neej Thaib tham tau thov txim nkawd lawm thiab txog qhov nws tau cem thiab thab plaub li ntawd yom. Thiab cov tub rog uas khawb lab npawj nyob rau ntawm ciam teb lawv kuj tau hais los mus thiab tau xam phaj rau cov tub ntxhais muab xov xwm sawv daws thiab hais tias lawv yeej tseem yuav khawb kom tag nrho thaj tsam ntawm ciam teb ntawd. Lawv yuav khawb thiab yuav kuaj tag nrho txhawm rau qhov hais tias kom khawb tej lab npawj, ntsib tej lab npawj los kom khawb tau tawm kom tag, kom lawv nrhiav kom tag. Es txhawm rau qhov tias tom ntej no tso cai rau cov niam txiv pej xeem lawv yuav mus ua noj ua haus ntawm tej liaj tej teb los lawv thiaj li tso siab thiab thiaj li tsis muaj kev phom sij rau lawv. Thiab cov tub rog tau hais rau cov pej xeem hais tias txawm li cas los lawv yeej yuav khawb uas tej av ntawd thiab lawv yeej yuav kuaj lab npawj mus. Lub sij hawm lawv khawb Kas Pus Tshas tau tuaj cheem thiab tau tuaj tsis pom zoo koom tes nrog lawv ntau lwm, tiam sis lawv kuj khawb tau cov lab npawj los. Yog li ntawd qhov no yog qhov uas Kas Pus Tshas uas muaj lub siab tsis ncaj tsis ncees lawm. Yog li ntawd txawm Kas Pus Tshas tsis pom zoo thiab yuav cheem los cov tub rog yeej yuav khawb, yeej yuav nrau, yuav saib xyuas ntawd. Thiab cov niam txiv pej xeem tej av los yog tej vaj tsev los cov av nyob ntawm ciam teb ntawd kom lawv tso siab. Li cas los tub rog yeej yuav txeeb kom tau rov qab rau cov niam txiv pej xeem xwb. Tiam sis tsuas yog lawv tsis tau kam nuam lub sij hawm los yog hais tias hnub twg hmo twg rau cov niam txiv pej xeem xwb. Tiam sis txawm li cas los tub rog yeej cog lus hais tias yuav ua kom tau rov qab los rau pej xeem Thaib, yuav tsis tseg poob dawb dawb do do li no rau lwm haiv neeg, rau lwm lub teb chaws kiag li. Ces tus tub rog no kuj tau los hais li no thiab nws thiaj tau hais tias, thiab ib qho cov tub rog ua hauj lwm lawv tsis tshua xav kom cov tub muaj xov xwm muab thaij tawm los yog Thaib qhia no mas. Vim lawv tsis xav kom Kas Pus Tshas paub, vim niaj hnub no lawv ua hauj lwm ces Kas Pus Tshas yeej soj ntsuam tas li hais tias lawv ua dab tsi thiab lawv muaj kev txawv txav li cas. Es lawv tsis xav kom Kas Pus Tshas paub txog lawv tej hauj lwm uas lawv tab tom yuav ua tam sim no. Thiab Thaib kuj tau hais tias qhov lawv tsis kam mus ces lawv cas los yog mus sib sab laj nrog rau Kas Pus Tshas lawm, vim rau qhov hais tias Kas Pus Tshas ua tsab ntawv tuaj thov sib sab laj ntawm Thaib los nws twb tsis hais txog qhov ntsiab lus los yog qhov teeb meem hais tias xav sib sab laj nrog Thaib yog qhov teeb meem ntawm no hais tias yuav tawm ntawm zos ntawm ciam teb no los sis tawm li cas, nws tsis hais ib lub huv qhoj dab tsi hais tias yuav xav nrog Thaib sab laj txog teeb meem dab tsi li ntawd. Ces Thaib thiaj tsis teb Kas Pus Tshas thiab thiaj tsis kam mus nrog Kas Pus Tshas sib sab laj lawm. Vim rau qhov hais tias kom mus sab laj dua no xwb ces mus sab laj mus sib tham dua ces Thaib yog tau hais tias yeej kawg rov zoo li cov rooj sab laj tag los xwb. Mus txog yeej paub hais tias yuav hais qhov ntawd ntag, tiam sis mas mus txog ces yog tsis hais kom meej tseeb ces sib sab laj tag los tsis muaj qab hau, sib tham tas los nkim sij hawm xwb. Ces cov tub rog thiaj li tsis teb qhov yuav mus sab laj. Lawv thiaj hais tias yog lawv nyob tos lawv tau pliam los yog lawv ua tos kom Kas Pus Tshas xeeb nws qhov tuaj mus, qhov twg Thaib tau pliam los sis yog Thaib yuav tsum yog tus zoo dua lawm xwb mas Thaib thiaj nrog Kas Pus Tshas tham. Ho yog hais tias Kas Pus Tshas ywj qhov xeeb nws tuaj es tseem ua kom Thaib ua li ub li no thiab ces qhov ntawd Thaib tsis nrog Kas Pus Tshas tham ntxiv lawm, rau qhov tej lus Thaib twb hais tag lawm. Yog li ntawd cov tub rog kuj tau tawm los yees yas thiab kuj tau los hais li no rau cov pej xeem Kas Pus Tshas sawv daws, cov pej xeem Thaib sawv daws thiab yom. Thiab nyob rau lub sij hawm hnub no ces tus txiv neej los yog tus tub hluas Kaus Lim uas zaum tas los ntawd tau tuaj ntawm ciam teb tau tuaj mus pab Thaib thiab tau tuaj hais thiab tau tuaj cem Kas Pus Tshas li ntawd hais tias Kas Pus Tshas tsim nyog muab Thaib cov av rau Thaib, tsis txhob txeeb Thaib li av li ntawd. Hnub no tus tub hluas Kaus Lim no kuj rov qab tuaj ntawm ciam teb dua thiab uas yog rov qab tuaj txhawb dag txhawb zog rau cov niam txiv pej xeem sawv daws los sis yog cov tub rog sawv daws hais tias txawm nws yog ib tug txiv neej Kaus Lim xwb los nws yeej pom txog hais tias Kas Pus Tshas ua tsis yog thiab txeeb Thaib li av lawm. Ces hnub no nws kuj tau tuaj nyob ntawm ciam teb ntawd nrog rau cov niam txiv pej xeem es tawm tsam qw thiab kom Kas Pus Tshas muab Thaib li av rov qab rau Thaib. Thiab nyob rau lub sij hawm hnub no ces cov niam txiv pej xeem kuj rov tau tuaj nyob ntawm ciam teb zos Noom Cas no tawm tsam los yog tuaj tsa chij tuaj mus saib seb tub rog Thaib ho ua li cas lawm thiab seb Kas Pus Tshas ho puas tuaj muaj teeb meem dab tsi li ntawd. Lawv kuj tuaj nyob ntawm ciam teb zos vim rau qhov tuaj xees lees tau txog hais tias lawv xav tau lawv lub teb chaws rov qab, xav tau lawv tej av rov qab li ntawd. Tiam sis ntseeg tau lawm hais tias uas Thaib txawm yuav qw npaum li cas ntawm ciam teb los Thaib qw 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 los Kas Pus Tshas yeej yuav tsis tawm. Yog hais tias cov tub rog tsis nqis tes ua lub maib tawv los yog ntiab hlo los tsheb mus nrau tej vaj tej tsev pov tseg, es thawb cov pej xeem rov qab tawm lawm puag tod, tawm ntawm Thaib qhov av es xov kiag pab kab rau. Yog cov Thaib lawv tsis tuaj yeem ua li no es lawv yuav tos sib hais kom nkag siab, tos sib hais es zoo zoo mam li tawm xwb no mas ntshe cov pej xeem Kas Pus Tshas yeej yuav tsis tawm li, rau qhov hais tias tam sim no Thaib hais npaum li cas los lawv yeej yuav nyob ntawd, txawm ciaj thiab tuag los lawv yeej hais tias lawv loj hlob qhov av ntawd lawv yuav nyob li ntawd. Ces Thaib thiaj tsis tuaj yeem yuav mus nrau tsev yuav mus ntiab tau thiab. Yog li ntawd peb yuav soj ntsuam saib txog ntawm qhov teeb meem qhov xov xwm Thaib thiab Kas Pus Tshas no seb ib hnub ua ntu zus mus seb lawv yuav zoo li cas ntxiv thiab seb tub rog Thaib lawv kom txhob qhia txog lawv lub tswv yim uas lawv yuav ua tawm no mus thiab. Es peb yuav soj ntsuam seb lawv lub tswv yim yog dab tsi thiab lawv yuav ua dab tsi tawm mus, lawv yuav ntiab Kas Pus Tshas zoo li cas mus ntxiv tom ntej no thiab. Es kuv mam li rov qab muab tej xov xwm lawv tej teeb meem ntawm no los tso rau peb sawv daws tau saib tau paub ua ib ke thiab. Es kuv ua tsaug qhov nej tseem soj ntsuam thiab nrog kuv mloog kuv tej xov xwm los mus tas li thiab. Ua tsaug ntau ntau rau nej cov dej siab dej ntsws uas pab kom like kom share rau kuv thiab. Kuv yuav tshawb tej xov xwm no tej teeb meem uas tshwm sim txhua txhua hnub hais tias muaj dab tsi thiab dab tsi tshwm sim tuaj mus los rau peb cov niam cov txiv sawv daws tau saib tau mloog ua ib ke thiab. Es kuv ua nej tsaug, peb mam li sib ntsib dua yom.